Ҫурла уйӑхӗнче Чӑваш Ене Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл килни православи тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв пулчӗ. Вӑл Шупашкарти Пукравпа Татиана чиркӗвӗнче пулчӗ, Ҫветтуй Владимир кнеҫ ячӗпе лартнӑ собора ҫитсе кӗлӗ ирттерчӗ, таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӗвӗн никӗсне сӑвапларӗ. Ҫак пулӑма республикӑра пурӑнакансем паян та сӳтсе яваҫҫӗ. Патриарх Кирилл чӑваш ҫӗрӗсене килессе эпир тачнах ӗмӗтленнӗ. Ҫак ҫул вара пирӗн ӗмӗт пурнӑҫа кӗчӗ. Эпир нумай хатӗрленӗпӗр, нумай пухӑнса калаҫусем, тӗлпулусем ирттертӗмӗр. Патриарх Кримада Саровран, Дивеевран килни хӑйпе пӗрле хӑйӗн умӗнчен маларах ҫумӑр ӳсекенни вӑл Туррӑн ырлӑхӗ пулать. Патриарх каҫпала ҫав ӗненӳ пирки май каларӗ. Ӗненӳ питӗ хӑватлӑ вӑл. Ӗненсе тем те тума пулать. Ҫав ӗненӳ пире ҫӑлма та пулӑшать. Кӑнтӑрла вара Ҫӗнӗ Шупашкарта вӑл нумайрах каласа пачӗ пророк Илья пирки. Чӑнах та, вырсарни кун эпир кӗтнӗччӗ асатя ватса ҫӑмӑл ҫӑвасса. Кашни ҫул ҫиме пулатчӗ. Кӑҫал вара каҫпала кӑнтӑрла та каҫпала ҫумӑр пулмарӗ вырсарни кун, пророк кун Илья кунӗ. Анчах та вӑл пире пирте кӑмӑлтан ямарӗ. Ҫынсем савӑнчӗҫ.